Halo guys, balik lagi dengan gue Jancu 135cc. Kali ini gue pengen Pengen ngasih tahu pure sound lah intinya. Ini knalpot Rob One Racing. Sebelumnya kan gue udah nge-review nih motor ya. Nah terus yang belum tinggal ini. Kalian pada penasaran atau enggak? Langsung aja guys, cekidot. Selamat pagi dunia tipu-tipu kuntul. Bensinnya full tank guys. Adem nggak? Adem kan ya? Maksudnya nggak berisik-berisik banget gitu. Gerah banget guys. Ini keenakan NMAX itu satu, ada tempat chargerannya. Yang kedua, boxnya gede guys. Sama sih kayak Aerox juga kayaknya. Aerox juga sama kan cc nya sama NMAX 155. Oh ya, jangan lupa di subscribe guys, karena subscribe itu penting bagi gua. Langsung aja guys di subscribe. Yuhui. Nih kalau gue tarik nih, sumpah ini knalpot rekomen banget di masa-masa sekarang ini ya, di tahun ini kan banyak banget tuh nggak boleh pakai knalpot knalpot bebasan. Habis itu nah ini orang panas. Nah pokoknya nggak boleh pakai knalpot bebasan ya, inti itu. Ini cocok banget Rob One ini. Harganya udah gua detail di yang kemarin ya, yang gua review motor ini. Terus sama master remnya juga nih. Ada yang panas guys, nalu panas dia guys. Buset dah, masih pagi udah panas aja. Belum ngopi tuh dia. Harus dia yakin ngopi. Ngopi santai-santai gitu kan. Vespa Matic guys. Terus ada RR juga, mantap pol.
ngap. Speknya pengap. Bangke. Ini bukan gue bukan jadi ngabur sih ya. Tersalah itu lagi. Salah nangkep orang-orang. No, kalau knalpot bebasan tuh kayak gitu. Ini mau belok mana sih? Yalah. PA mobil anjir. Duh, jalanan yang gak rata. Oh, knalpot tadi bebasan tuh yang punya Vespa apa? Suaranya masih kerasan yang punya Vespa daripada yang ini. Ini kalem guys. Kalau ditarik, bacotnya keluar. Aman kok ini dari tilangan. Selau. Harganya soalnya apa? Meyakinkan gitu. Lu lihat dah yang gua review motor ini. Udah pada nonton nih kan? Udah lah, masa belum. Aduh. Top speednya masih di 50-an ya guys. Katanya ini bisa nyampe 100 lebih nih top speednya, tapi gue nggak tahu ya. Mari kita coba. Duh, ngerinya HP gue kebanting anjir. Takkan lelah dia menanti, terus dia tuh apa, temen gue tuh apa bikin footstep gitu kan. No, standar kayak trondol gitu loh. Aku kemarin dia kan bekas di trondolin juga, tapi sekarang distandarin lagi. Ya lagi kayak gini, mendingan standar aja lah daripada cari penyakit ya kan. Ini modif hampir berapa ya, 10 jutaan kayaknya guys. 10 juta lebih. Gila ya. Apa demi hobi. Emang gitu sih kalau hobi. Ini kedengeran kan ya suara knalpotnya ya. Soalnya ngebacot gue ini kebanyakan guys. Waduh. Terus kalau NMAX tuh bisa lurus kakinya guys. Anjir. Namanya motor apa? Sport apa touring ya? Touring kayaknya. Terus beda lagi kalau aero. Aero kan begini biasa. Ini lurus begini. Mantap pol pokoknya.
Dijamin ini knalpot kagak bikin ngantuk guys. Karena apa ya, kalau kita betot tuh berisik. Kecuali kok nggak kita betot baru tuh adem. Nah kayak gini nih, wah adem banget guys. Kalau ditarik sekalinya tarik, bacotnya keluar. Itulah yang dinamakan knalpot Rope One. Anjay, bukan sponsor atau gimana ya.